Terā hoʻi, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī i roto i teie veʻa potopoto nō nā tātou. I te poʻipoʻi nei, ʻua haere roa atu tō ʻoutou tāvini i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Punaʻauia nei, e fārerei atoʻa i te tāvana nō Punaʻauia, Simplicio Lisson, i roto iho ā ia i teie tere nō rātou nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e paraparau mai ʻoia i te tahi mau manaʻo nā roto i te reo Tahiti, e tae noa atu i te faʻatere o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Punaʻauia nei, paraparau mai ʻoia tōna mau manaʻo nā roto i te reo Farāni. ʻIa ora na tāvana, ʻua tāmau ā te tere nō ʻoutou, te mau mero tāpura ʻoire, tae noa atu i te faʻatere hau nō te pae o te haʻapiʻiraʻa, ʻua haere atoʻa mai i teie mahana i roto i te tere nō ʻoutou, i ʻō nei rā i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nei nō Punaʻauia. ʻOia mau, nō te rahi o tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa i ʻōpuahia ai e tātuhaʻa tā tātou tere nā roto i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, e teie ia te piti o te mahana, tāʻu e ʻoaʻoa nei, nō te mea ʻua tae faʻahou mai tō tātou faʻatere hau nā muri ia tātou, e roto i teie faʻanahoraʻa, te mea ʻoaʻoahia rā, tei reira tātou e tomo mai ai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, e tomo atoʻa mai i roto i teie piha tuarua. Nō te mea teie piha tuarua, piha tuarua nō tātou nō te ʻoire nei, i roto i teie matahiti, faʻanahoraʻa ʻāpī teie, mea ʻoaʻoahia nei, ʻua tomo atoʻa mai tātou, nō te mea i roto i te oraraʻa o tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāmui, tā te fare ʻoire, e tae noa atu i teie mau piha, te tahi mau piahi, tā tātou i roto i teie piha fare haʻapiʻiraʻa tuarua o tāʻu e ʻoaʻoa nei i teie matahiti i te haere mai e te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e haere mai e hiʻo, e aha tō rātou huru. Te reira i te vāhi ʻāpī i teie matahiti e mea ʻoaʻoahia nei. Tē vai ānei rā te tahi mau aniraʻa nā rātou ia ʻoutou? Te mau aniraʻa hoʻi, teie ia mau ʻōpuaraʻa ʻāpī o tā rātou e hinaʻaro nei e haʻamau, tē vai ra tā tātou mau ʻōpuaraʻa, tātou i mātaro noa, nō te ʻāpeʻeraʻa i tā tātou mau tamariʻi fare haʻapiʻiraʻa, parauhia paʻi accompagnement scolaire. E tei roto atoʻa hoʻi tā teie pū tā tātou fare haʻapiʻiraʻa tuarua i tā tātou rave rahi matahiti i teie nei, tē ʻāpeʻe-atoʻa-hia ra i tā tātou faʻanahoraʻa. I roto rā i te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī tā rātou, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa nō te taʻere ānei, nō te mau piha faʻaʻohipa i te mau mātini roro, roro uira, mau rāveʻa ʻāpī paʻi teie. E tē vai atoʻa ra faʻaroʻo atu ra vau te tahi mau ʻōpuaraʻa nō te haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi i te faʻanahoraʻa nō te fauraʻo, fauraʻo mea manureva. Tē vai ra te mau faʻanahoraʻa, tāʻu manaʻo nei e mea ʻoaʻoa, mea ʻāpī maitaʻi, e tano maitaʻi nō tā tātou mau piahi, nō te tūraʻiraʻa ia rātou, ʻia manuia rātou i tā rātou fare haʻapiʻiraʻa, tāʻu e ʻoaʻoa nei, ʻo tāʻu i parau atu ē, nehenehe te ʻoire e pāturu atu i tā rātou mau faʻanahoraʻa. Te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe? ʻAita, poroʻi haʻamāuruuru maitaʻi i te tiʻa faʻatere ʻāpī roa, ʻo tei fāriʻi maitaʻi mai ia mātou i te poʻipoʻi. E tāpaʻo faʻaʻite te reira, tē vai ra hoʻi teie tūʻatiraʻa i roto i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, te tuatahi e te tuarua, faʻanahoraʻa te reira tei roto i tā tātou papa ture charte d'éducation, ʻo tā tātou e faʻaoraora nei i teie mahana. Māuruuru maitaʻi tāvana. Nā reira, māuruuru. ʻIa ora na, est-ce que tu peux te présenter, s'il te plaît ? ʻIa ora na, oui, bien sûr, je suis Sylvie Vedelago, principale du collège de Punaauia depuis cette rentrée scolaire. Alors, à cette rentrée scolaire, nous accueillons 971 élèves, dont 80 élèves en classe de SEGPA, et qui sont répartis sur 41 divisions. Alors, toute nouvelle principale est vraiment particulièrement heureuse d'y être, puisque c'était mon premier vœu dans le cadre de la mutation. Je l'ai choisi, j'ai eu la grande chance de l'obtenir et, ma foi, il correspond à l'idée que je pouvais m'en faire avant de venir ici, puisque je connaissais déjà la Polynésie. Il s'agit de mon second séjour, j'étais déjà à Taravao de 2011 à 2015. Mon message pour les ENERF pour leur avenir, je dirais y croire. Et y croire, ça veut dire d'abord et avant tout croire en eux, croire en leurs qualités, croire en leurs compétences, avoir confiance en eux. Et je pense que notre priorité en tant qu'éducateur, elle est là, parce qu'ils ont effectivement tout ce qu'il faut pour devenir des Polynésiens de demain. C'est ce que disent les adultes, responsables, épanouis et instruits, bien sûr.